Mira, sí. Y por eso suena la alarma. ¿Dónde? Uy, sí, ¿ves? Está temblando. Está temblando, mire. Sí, ahorita sí. Calma. Ya. ¡Ay! Mira, botando el agua. ¡Ay! Calma. Ya, quédate tranquilo. Ahora hay un esto que está ofreciendo. Señor Santo bendito. Santísimo. Terremoto. Señor. Estoy temblando. Se cayó el edificio. Se cayó el edificio al lado. Dos. Se cayeron dos edificios. Señor. Señor Santísimo. Un terremoto. Me tengo que bajar de aquí.
loco! ¡Jesús! ¡Dios mío! ¡Jesús! ¿Qué es eso? Está terminando. Está terminando. Cálmense. ¡Y duro! Cálmense. ¡Mierda! Padre, por favor. Padre, cálmense. Cálmense. ¡Y duro! Cálmense. ¡Mierda! Padre celestial, Padre amado, Padre, por favor. Padre, cálmense, cálmense, se calman, se calma tú también. Nos quedamos parados aquí mientras que se calme, respiramos.